Alright, ngikubingelele-ke mthando zemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ngiba ukuthi-ke usuku lakho lokuqala ukuyona-ke le channel awenze kanje awulike ividiyo bese-ke uyasubscribe kuyona-ke i-channel ungaphinde-ke uciphize i-notification bell ukuze uthole ama-notification-ke uma kukhona-ke ividiyo esiyifakayo. Sikubhekela-ke nje ama-transfer news kwi-Betway Premiership sokubhekela laphana-ke kuzona-ke ezimnyama ukukubhekela-ke nje abadlali-ke abakuma-loans mhlambe-ke abanye-ke singalindela ukuthi-ke Orlando Pirates iba welcome back since-ke ama-loan spell abo ephelile kuwona-ke amaqembu ikakhulukazi-ke ama-clubs alaphayana-ke kwi-Motsepe Foundation. Njengamanje-ke umdlali engizokwethulela yena uyena-ke laphana-ke uShane Saralina oneminyaka ewu-27 odlala-ke i-central midfielder obegijima-ke kulona-ke iqembu lapha kwi-Motsepe Foundation i-Milford FC. Naye-ke ungomunye-ke wabadlali abawu-10 engathi-ke i-Milford FC iba-release-ile okusho ukuthi-ke uShane Saralina uyabuyela-ke kuyona-ke i-Orlando Pirates kungekudala-ke iyona update nje encane engikuphathele yona-ke njengamanje. Like ividiyo usubscribe kuyona-ke i-channel, mina nawe asihlangabezane kwividiyo elandelayo. Nisale kahle.